Mae'r Comisiwn yn annibynnol o'r Llywodraeth ac mae'n dod â grŵp o 11 o bobl sydd â gwahanol gefndiroedd, profiadau a gwybodaeth at ei gilydd. Gwaith y Comisiwn yw ystyried, archwilio a datblygu ystod o opsiynau ar gyfer sut y gellid redeg Cymru yn y dyfodol. Bydd y Comisiwn yn archwilio sut mae penderfyniadau'n cael eu gwneud gan lywodraethau mewn gwahanol feysydd sy'n effeithio ar fywydau pobl Cymru bob dydd. Byddwn yn adolygu sut mae Cymru yn cael ei redeg ar hyn o bryd fel rhan o'r Deyrnas Unedig a sut mae hyn yn gweithio. Byddwn ni hefyd yn archwilio pa opsiynau a allai fod yn well mwyn gwella bywydau pobl Cymru. Felly pam nawr? Ledled y Deyrnas Unedig, mae cydnabyddiaeth i'r ffaith bod angen diwygio'r undeb ac mae galwadau am newid mwy radical yn dod yn fwy amlwg. Gallai'r Deyrnas Unedig newid yn radical ac mae angen i Gymru fod yn barod. Bydd y Comisiwn yn rhoi Cymru ar y blaen. Fel grŵp annibynnol, mae'r Comisiwn yn rhydd i archwilio'r opsiynau y mae'n teimlo'n fyddai'n diwallu angenion Cymru orau, ac rydyn ni am siarad â chi a phob dinesydd sy'n byw yng Nghymru. Un o rolau'r Comisiwn yw ymgysylltu â'r cyhoedd yng Nghymru mwyn dechrau sgwrs genedlaethol. Rydyn ni am glywed gan bobl ym mob cymuned yng Nghymru, gan ofyn i chi, pa fath o Gymru ydych chi am fyw ynddi?